16, 17, 18 जून को मुल्तान रेलवे क्लब रॉयल मार्की में होने जा रही है फर्नीचर की सबसे बड़ी नुमाइश इंटरनेशनल फर्नीचर एंड क्राफ्ट फेयर पाकिस्तान 2023 7th edition by RF Events. Under one roof you can find Pakistan's number 150 furniture and home decor brands with up to 70% discount on all products, offering vast variety of massage chairs, bed sets, dining tables, sofas, kids furniture, office furniture, paintings, outdoor furniture, home decor, rugs, carpets and much more. So remember the dates 16, 17, 18 June 2023. सुबह 11 से रात 11 बजे तक रेलवे ऑफिसर क्लब रॉयल मार्की एडजेसेंट टू KFC मुल्तान कैंट। मज़ीद तफसीलात के लिए राब्ता करें 0301 1137 363।